Ay, que llegamos. Estoy tan cansada que ni me emociono. Esto ye un sueñu pa tou ultra runner. Una meta en Chamonix. No veo si no llevo les gafes. Pero es que son tan fees. Allez, Claudia. Bravo, Claudia. On continue toujours l'Espagne avec María Victoria Soler Jiménez. María. ¿Sabéis qué significa esto? Que ta fecha finisher. Tamos unes hores, unes cuantes horines dempués de la llegada a meta, que fue de nueche. Nun había nada de xaréu, lóxicamente, porque yeren les 3:59 de la mañana. Cambia mucho el panorama de enantes a esta fiesta del trail que tenemos aquí. Tienen montada una folixa, vamos, grandísima. Asina que agora queda descansar mucho, duelme tou, todo lo que puede doler duel, tou, de verdad, ensin esaxerar. Asina que a descansar un poquitín y terminar la temporadina ya con esti culmen, que nun podía ser meyor, porque amás, bueno, nun se quedó mal en la clasificación, llegué a la 75 de 1600 participantes, asina que quedé mui contenta. Ta llueu.